Się kojarzy, wiecie z czym? Z torebkami Delecta. Klasyk cytrynowy czuję. Galaretkę z torebki. Smakuje trochę lepiej niż torebka z Delecty. O, miodownik. Ja kocham miodowniki. Zobaczcie, porządna porcja. Trochę ten miodownik jest inny niż generalnie powinien być. Ponieważ w miodowniku ważne jest to przekładanie, czyli dużo jest warstw cieniutkich ciasta i cieniutkie warstewki kremu. Wyraźnie czuć czarną porzeczkę i to jest fajne. No krem powinien być chyba na kaszy mannej. Zawsze tak się robi, przynajmniej miodownik. Miodu nie czuję tutaj za bardzo. Orzechy fajnie smakują, ale jadłam lepsze miodowniki. Zje się go, jest ok, jest poprawnie, ale moim zdaniem to nie jest taki prawdziwy miodownik, jaki ja przynajmniej lubię i jeść. A kosztuje miodownik 15 zł. No cena robi swoje, już mi smakuje.